Ал Венецияда дәстүрлі карнавал жүріп жатыр. Бейл атақты Марко Полоның дүниеден озғанына 700 жыл. Бұл жолғы шара Венециялық жаһанкезге арналып отыр. Екі апта бойы су үстіндегі қаладағы шаралар, оның Азиядағы саяхаты кезіндегі оқиғалар желісінде ұйымдастырылады. Шаһар тұрғындары мен қонақтарына түнгі парад, бал, маскарад, гранд каналдағы шоулар көрсетіледі. Карнавал 13 ақпанға дейін жалғасуы тиіс.